La costumbre era rara, pero nuestra. Mi nombre es Edgar y soy una simple persona. Me gusta la música y el vino de guarda, perderme un poco en la rutina. Mis hijas, Marina y Cordelia, llenaron mis días como si fuesen los últimos. Bárbara, la más vieja de la casa, había determinado su suerte. La reunión era imponente, las caras se contaban como teclas de marfil. El negro abundaba, siempre que uno observara claramente. Me gustaban los rincones. Desde allí nacían los desfiles y las fraudulentas frases célibes, inmediaciones obvias del curso redundante, una burla casi. El maquillaje tapaba arrugas y corazones, y los más fríos recordaban todo el tiempo la necesidad de dormir. Algunos reían incluso, esos eran los únicos a los que guardaba algún ápice de respeto sin contar las acompañantes, por supuesto. Esta vez tenía una adorable señorita, Emilia, exóticamente morena, de piel brillante y ojos profundos y una voz letal. Me mostró música de su tierra y de su propia imaginación y me pareció deliciosa, tan caótica y vibrante. Paseábamos a veces por el costado de los cerezos. Por suerte era septiembre y estaban en flor. Cambiaba de tonos, sin embargo, el revoltijo tenía su lugar. En aquella casa convergían las más profundas tradiciones y las más estrepitosas versiones de la sociedad, introducidas netamente por la juventud a fuerza de más fuerza y ambición. Emilia sabía dónde quedaba el límite y sabía de estrellas, porque su madre le había enseñado. Cantaba blues de ese que hace soñar, sentir el olor a campo y el ruido de los colores. Quizás exista alguna frase devastadora, algún corazón derruido por la lluvia o tan solo por la paz, algo incluso existencial, lleno de relleno blando y confortable. Y heme aquí mirando el teléfono. Taciturno lo fui siempre, incluso oscuro. Me señalaban en medio de los trabalenguas y los malos chistes, pero también los divertía, eso era inevitable. Los ires y venires de los seres me recuerdan a los maniquíes de las tiendas o a los oradores baratos de iglesias evangélicas. Causaba gracia dar a conocer el paradero real de las ideas y también reía de costumbre, como si costara más de la cuenta frenar. Cama encima de otra cama y todo el mundo se sentaba ahí, rígido y lánguido, a observar la caída de todas esas caretas, de a una, hasta que no quedara ningún stolbizer vivo. Los bocadillos y las burbujas circulaban por las habitaciones blancas, pero también en las incestuosas y en aquellas que eran de mar, donde nadie entraba a menos que no existiera el real deseo de entrar. Emilia era curiosa y a veces hablaba con mi mujer, Carla, sobre el clima y esas cosas de las que hablan las personas. A veces bebían té, otras lejía y otras borbón, haciendo agua a las diferencias para que las lenguas se encuentren hablando de las nubes o el sol. Aquí también sucumbían los enfermos y los que apenas podían hablar. Grandes ruedas de grandes manos de gran cansancio y esas miradas raras, profundas pero superfluas, tan perdidas como reveladas, relevadas, relevantes. También existía un arte, una extraña manera de decir. La casa siempre se comportaba de la misma manera. Había primero luz de sol y luego la luna, para que no se confundieran las personas. Sabían de antemano la cantidad de recuerdos enterrados y también se contaban los dolores, las secuelas de aquellas memorias no tan nítidas ni mucho menos ordenadas. Se sabía bien sabido, y ahí estaban todos alrededor de la muerte, en un círculo de entendimiento absurdo, ignorante, mientras la casa seguía allí, comportándose igual que siempre, con las puertas funcionando y los crujidos intactos. La casa también lloraba los recuerdos y hacía eco. Quizás por eso nunca nos fuimos, aunque no queden vivos bajo los escarpados porches ni almas en las camas, declaramos una porción como propia. El sudor me caía encima como una lluvia, mientras amenazaba con destruir el lugar y sumergirme en la profundidad de sus piernas como si no existiera nada más por ver. Canté mientras Emilia me miraba, y ella estaba cantando también, pero en su propio estilo. Carla gemía como nunca antes había visto. Desparramaba brillo y empujaba los cuerpos con su repelencia, algo decepcionante si lo único que queda es estar más cerca.
Me vi perdido en ese mar de olas que chocaban unas con otras, y me acordé de la familia y los deberes, y recurrí a dejar de lado todo aquello que no encajaba con mis propias intenciones. El conocimiento es la maldición peor que conocí, y espero pagar con la misma moneda. Fui a saludar a la vieja bávara, que estaba tendida insípida en unos encajes violáceos etéreos, preguntándome quién había decidido mi lugar allí dentro, donde todo puede pasar y existe el vacío mismo de la superioridad. Dios no hizo a los Stolbizer, eso lo sabemos todos, pero entonces, ¿quién nos hizo? La vieja dice que venimos de una rosa sin espinas, de la primer rosa, que somos leyenda e inmiscuidad, somos el pétalo estacionado en el barro somnoliento. Y me dijo también que yo no soy uno de ellos, que de eso se trataba, los Stolbizer nunca existieron. La idea giraba en torno a los pasos que daba para volver a la vida, mientras el taco explotaba en el medio del inmenso pasillo y la casa juiciosa devoraba los trazos rehechos con gestos sin lugar a reflexión. Tomé un bastón de goma y lata y lo incendié con ira, porque la casa me seguía recordando que estaba vivo o muerto, que era y que no era, y no se quería callar. Pensé poemas mientras el sol quemaba mis brazos y acortaba mis cabellos sueltos y revoltosos. Eran días de crianza. Aprendí miles de nuevos compases y me revolví en la mugre que detestaba continuar presumiendo en un afán inepto de aceptación de veladora. Quería volver a hacer raíces enterradas hasta la médula en el lodo. Los dibujos tornáronse excéntricos, pujando un nuevo entendimiento de las realidades subterráneas. Era un jazz desvencijando oídos sordos y prestos a ser ensordecidos por la nobleza de la sangre que no paraba de fluir. Pura intención, ser un nuevo ser. Dejé a Bárbara suelta por los pasillos de la casa hecha una furia y volví a darle la espalda a los simbólicos gestos burlándome de su personalidad y me tiró 1 kilo de sal arremetida en harapos malolientes. Maldijo mi existencia por defecto y decretó mi muerte instantánea, vieja estúpida. Ya no lo soportaba. No soportaba a los Stolbizer, ni a la figura que ofrecía caricias, ni a la que me perseguía por las paredes. Pero no podía destrozar las columnas ni los afanes metafísicos. Edgar fue mi nombre, mientras habité los infiernos en regencia de la muerte, pero si seguía así la casa se encargaría de renombrarme, y Carla gemía interminablemente ya con gente, con los techos viniéndose encima de las mezclas de jardines adoquinados y pasados presentes. Dije que iba a fumar un poco, pero estaba harto de pensar. La casa estaba cerca del mar, desde que la vieja estúpida había decidido matarse. Nunca nos encontrábamos en el mismo lugar, pero por alguna razón frígida emplazase en la costa azul, salada y ventosa y llena de lluvia. Las prendas tardaban vidas en secar. Fui requerido el primer día a asistir a las reuniones destacadas, aquellas que vienen con importancia entre sillones sedosos y sudorosos, una cierta cadencia ferrosa servil, ciencia en saberes recientes y recurrentes como cuando el cómo sirve en respuesta separada de la creencia y la veracidad. Cordelia me mostró una película extraña que llevaba su nombre, creyéndose citada en el surrealismo y en la virtud de ser una dama, pero le corregí el rumbo aclarando los juicios de transparencia y complementariedad que trazan los filmes y la realidad. Tuve que explicarle que 2 personas con el mismo nombre no se corresponden. De otra manera tendría el corazón latiendo y señalaría palomas servidas en su propio caldo. Le dije que mirase también a Bárbara y pensara en su nombre a ver qué le decía. Por suerte quedaba Emilia, detrás del tren que va al oeste y las horas de digitación acatadas. Emilia tomó a Cordelia como a la seda y se recostaron libres sobre las telas cubiertas de vidrio, desnudas y bellas, una blanca y la otra negra, una mía y una ajena. Recordé que tenía madre y también fraseé una mentira verdadera, otra irregularidad. Un miocardo y un acto circense reuniéronse de noche en el porche de la casa de los Stolbizer. Se rasparon inquietudes y roncos troncos de cristal. Yernos de la sombra fuéronse plagando en la estopa incendiaria y recurrí a mi fuego impersonal, a la danza y la fragua de escenarios de mujeres que se cantan en la cara, las destrezas de la carne y la vigencia afinadas con el mar, aprovechándose de la brisa y de los pleitos cifrados en amazónicas variaciones epidérmicas.
Una pintura de Picasso no cabría en el afán de los Stolbizer. Somos estoicidad. Sé de ciertas sumisiones y he contado los tabacos de a millones, el amargo tántrico tanino escondido en las serranas nubes y los tintes laicos empecinados en recorrer cada uno de los centímetros, una rareza, la destreza de ser revuelto por aquellas piezas de utilería que se guardan solas en los estuches de la camaradería y la traición, como aquellos paquetes métricos que simbolizan polución, ciegas decepciones decoradas por el miedo a volverse algo o alguien o no volverse absolutamente nada. En un principio lo llamábamos vivir. Por eso mismo mi nombre es Edgar y mi esposa es Marina, o no, creo que en realidad es mi hija y que le debo lo que soy. El problema está en elegir. ¿Elijo cuidar o elijo vivir? ¿Elijo hablar sobre mí o elijo mirarme en los ojos de Carla? Estaré eligiendo en realidad. Bárbara desenfundó por última vez su amenazante cuchilla blanca, blandiéndose al compás de los intentos de la casa por aplacarla, y llenó un cuenco de metal de su propia sangre y heces, ofreciéndolo a los fantasmas que habitaban las paredes y los puerros. Un intento desgraciado de inmortalizar un eco de mentiras burlesco y agobiante, una brasa visceral y viscosa, una brava baraja de prosas, putas y burdeles, un pasado bruto y grotesco. Se revolcó en inmundicia, Bárbara, la última de la casa, y desapareció en el suelo como se pierde el sustain, apagando fogosamente el último acto de Carla complicidad. Tomé cartas en el asunto y decidí que la casa ya no sería hogar para aquellas almas ataviadas en el limbo inmoral de la histeria a la que apuntan los fusiles y metrallas, y recorrí cada uno de los salones, llenándolos con vino y borbón y un frasco de amanitas verdes prontas a ser veneno de humanidad.